Sì, scelta, scelta Sì, scelta Sì, scelta Sì, scelta Sì, scelta Tre capponi Tre capponi Tre capponi Ventisette, ventinunque Eh sì Carosegno, te Mi mangi persino la cascina Bello, dimmi Dai Subito, eh Senza jolly Oh, va, finalmente le mischi ste carte Due Dormi col piccolino lì Non voglio darti questa Hai chiuso Un cor Un cor Un cor Grazie de cor Dai sei maturina Adesso faccio una parte Un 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 Tras Què? Ai chiuso Tintong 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 Ai perso Allora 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 Bai Guardate, ne?